Хәажәкыра 19 рзы Москва, Урыстәыла иреиҳаӡоу ацәыргақәҵатә зал Крокус Сити Холл аҿы иаатит ииубилеитәу 30-тәи жәларбжьаратәи атуризми асасдкылареи реиндустриа ацәыргақәҵа Meet 2027. 30-тәыла инареиҳаны излахәу ацәыргақәҵаҿы иҟоуп Аԥсны атуризм ӡырызго апавилион. Уи ианыԥшуеит Аԥсны абеиарақәа ируаку аԥсабара аԥшӡара, арҩаш цқьақәеи аӡхыҽҽақәеи. Шьаҭас иҟаҵоуп иблахкыгоу Шакәурантәи аиҩха аӡхыҽҽа. Атехника аганахьала уахәаԥшуазаргьы, Аԥснытәи ареспублика аҭӡы егьырҭ ирылукаауеит. Ари аӡы ус баша лаԥшхырԥагаӡам, ииашаҵәҟьан илеиуеит. Ацәыргақәҵа аҽарахәразы Аԥснынтәи иааит акыр шықәса раахыс атуризм аусхк аҿы зџьабаа рацәоу афирмақәа реиԥш аҿарацәагьы. Ас еиԥш иҟоу зымҽхак дуу афорум иабзоураны рыҽдырҭбаауеит аимадарақәа. Ҳтәылаҿы иҟоу ахырхарҭа рацәала алшарақәа рӡыргара еиԥш, адунеи аҿы ицәырҵуа атрендқәа ҳәа изышьҭоу аҿыцрақәа рыҽрықәыршәаразы алшарақәа аанартуеит ари ахҭыс. Ацәыргақәҵа аартра иҽалаирхәеит Урыстәылатәи Афедерациаҿы иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ Алхас Кәыҵниа. Иҭабуп идуӡӡан ҳәа расҳәоит, ари даара гәахәара дууп ҳара ҳзыҳәаны, ара тәым ҳәынҭқаррақәагьы ишыжәбо иалахәуп иахьа, атәыла аҿактәқәа зегьы-зегьы Урыстәыла иҟоу рхы аладырхәуеит, избанзар даара азҿлымҳара арҭоит Урыстәыла ахадарагьы, иара аԥсшьарҭа ҭыԥқәа ишыжәдыруа еиԥш, нас иахьа зехьынџьара изцаӡом, ауаа иҟоу аҭагылазаашьа, аполитика ҭагылазаашьа иахырҟьаны, убри аҟынтәи Урыстәыла ицәырнагоит иара иамоу алшарақәа аԥсшьарҭа ҭыԥқәа рҿгьы. Ҳаргьы ҳаҵахаӡом, ишыжәбо еиԥш, даара игәахәара дуны ауаа ирыдыркылоит, ирацәаҩны иадҵаалоит ара ҳара ҳтурфирмақәа, Аԥсны изымбац даара агәахәара рымоуп ирбарц азыҳәаны. Сара сгәы иаанагоит, зегь рыла иманшәалахап ҳәа. Афорум раԥхьаӡа акәны иалахәу ируакуп Риҵатәи амилаҭтә реликттә парк ахаҭарнакцәа, иара убас аамҭа кьаҿк иалагӡаны атуризм аусхк аҿы зҭыԥ аанызкылаз аетнопарк Аԥсны аусзуҩцәа. Иҿыцу аԥшькароуп иара убас Аԥснытәи аалыҵ аекологиатә ԥҟарақәа ирықәшәо ачаи аӡыргара. Аԥснытәи атурист фирмақәа рҽазыршәоит аԥсшьацәа ргәазыҳәарақәа зегь рынагӡара, аҵыхәтәантәи аамҭазы иаладырҵәоит хаҭалатәи аныҟәарақәа. Ирыдаҳгалоит аекскурсиақәа, еиҳараӡак аекскурсиақәа индивидуалтә форматла иҟоу, насгьы гәыԥла иҟоу аекскурсиақәа, ҽнак имҩаԥырго аекскурсиақәа, насгьы иҵегьы инарҭбааны. Атуризм аусхк аҿы аԥышәа змоу афирмақәа рхаҭарнакцәа асасцәа рхыԥхьаӡара аизырҳара анаҩсангьы есааира рҽазыршәоит русура ахаҭабзиара ашьҭыхра. Ҳара Аԥснынтәи атуризм аминистрра еиҿнакааз аҭӡы ҳҽалархәны сынтәагьы абра ҳаҟоуп Москва. Даара ҳгәы иахәоит иаҳбо зегьы. Ари аҩыза иахьа ажәларқәа зегьы еизаны ҳрацәажәаратәы иҳамоуп, идҳарбаратәы, ирзеиҭаҳҳәаратәы Аԥсныҟа ишбзиоу, ишнеиша. Убри аҩыза иахьа иманшәалан абри аҩыза аҭыԥ абра еиҿкааны есышықәса еиԥш сынтәагьы ҳҽалархәны аусура ҳаҿуп. Ацәыргақәҵа иамоу амҽхак иабзоураны уи аусура иаҭаауеит Урыстәылатәи Афедерациеи Москва ақалақьи Аҳәынҭқарратә Думеи рнапхгара рхаҭарнакцәа. Аԥснытәи апавилион даҭааит Урыстәылатәи Аҳәынҭқарратә Дума атуризм азы ахеилак ахантәаҩы Сангаџьи Тарабаев. Урыстәыла иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ Алхас Кәыҵниа даҭааит Боливариантәи Ареспублика Венесуела апавилион. Уаҟа иара гәаартыла диԥылеит Урыстәыла иҟоу ацҳаражәҳәаҩ Хесус Рафаел Саласар Веласкес. Ацәыргақәҵа аусура иазыԥҵәоу хымш ирылагӡаны, ҳәарада, ирацәахоит аибадыррақәа, аимадарақәа. Ас еиԥш зымҽхак ҭбаау афорум иаарласны ихацыркхо атурист сезон аҿы амҩа бзиақәа аанартуеит. Нона Кәакәасқьыр-ԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшразы, Москвантә.